W Starym Kinie, w mieście Dedham, którego nazwa tylko brzmi jak martwa szynka, ponieważ pisze się ją trochę inaczej, znajduje się Muzeum Złej Sztuki. Tadeusz Różewicz myślę, że chętnie odwiedziłby to muzeum, ale z mieszanymi uczuciami. Otóż to muzeum kolekcjonuje sztukę złą, nie kiczowatą, ponieważ Muzeum Kiczu znajduje się w Budapeszcie i ma filię w wielu polskich miastach w okolicach rynku. Muzeum to zbiera sztukę złą, która nie wyszła autorom z powodu błędu na etapie albo samego pomysłu, albo na etapie produkcji. Najbardziej znane dzieła sztuki z tego muzeum to Lucy na łące z kwiatami i żonglujący pies w hawajskiej spódniczce. Dlaczego wspominam o Muzeum Złej Sztuki w otoczeniu sztuki całkiem niezłej? Za moimi plecami jest Matejko, Brandt. Otóż tak jak istnieje zła sztuka i dobra, tak są złe i dobre wiersze. Tadeusz Różewicz miał w swojej kolekcji wiersze przekazane mu przez młodych poetów, ale też własne, które można uznać za złe lub grafomańskie. Sam ze swoich późniejszych antologii usuwał te, które wydawały mu się po prostu złe. Nie wstydził się ich, ponieważ uważał, że tak jak swoich dzieci nie można się wstydzić swojej twórczości, ale nie przydrukowywał ich w następnych tomikach. W Ossolineum można zajrzeć do tomików poetów znanych i nieznanych, które opatrzone są komentarzami Tadeusza Różewicza. Czasem nawet pojawia się notka dobre albo niezłe, częściej bzdura. Wiersze Romana Bretnego ocenił na 3 na szynach. Tomiki poezji z uwagami Tadeusza Różewicza będzie można wkrótce zobaczyć w naszym muzeum.